Tad-kozh oa miliner, pas ho tad-kozh zo tad ho tad ho tad-kozh. Ho tad-kozh oa miliner ha an bounad droed-tre he zreid tout he veur pa he di ha graet mat ha graet he oa traoù anezhe e faote ha koulskoude 'mize ket an ouzhti fanke met nann o redek 'c'halle ha skrivoù mat a vo lizheroù kaer a vo ket gwall desket koulskoude. Nann nann. Da henre 'ba milin milin Gerdangi 'ba Jañjli ma ganet. Ha pa oa demet oa deuet milin Gwarandre da Botoha. Ah ya. Ya. Ha piv eo e chom anezhañ? Oh Parti vuhez met ma se deus ugent petra petra degouezhañ Trevien pe Spenn ha pe pe oa a-droed à peu près evel ti dad. Ah ya. Ya. Ha miliner oa ivez. Tout oa miliner 'ba e familh. John oa miliner, Lucien oa miliner, Louis oa miliner. Tout oa miliner. Ha me oa bet milinerez pa milin don. Demet Pepe. Ha Pepe oa miliner, setu. Tad-kozh oa miliner, pas ho tad-kozh zo tad ho tad ho tad-kozh. Ho tad-kozh oa miliner ha an bounad droed-tre he zreid tout he veur pa he di ha graet mat ha graet he oa traoù anezhe e faote ha koulskoude 'mize ket an ouzhti fanke met nann o redek 'c'halle ha skrivoù mat a vo lizheroù kaer a vo ket gwall desket koulskoude nann nann da henre 'ba milin milin Gerdangi 'ba Jañjli ma ganet Ha pa oa demet oa deuet milin Gwarandre da Botoha. Ah ya. Ya. Ha piv eo e chom anezhañ? Oh Parti vuhez met ma se deus ugent petra petra degouezhañ Trevien pe Spenn. Ha pe oa a-droed à peu près evel ti dad. Ah ya. Ya. Ha miliner oa ivez. Tout oa miliner 'ba e familh. John oa miliner, Lucien oa miliner, Louis oa miliner. Tout oa miliner. Ha me oa bet milinerez pa milin don. Demet Pepe. Ha Pepe oa miliner, setu.